Siamo, sento, che ormai sei rimasta qui dentro, non è più questione di tempo, se non vorrei alzarmi dal letto, tu resta ti porto un cornetto, e poi cariciamo la macchina, senza sapere dove si va, e poi mi innamoro ma capita, fai finta che, sei un passo dalla luna, e fidati se dico, sei bella da paura, quando penso a te io sorrido e dopo non mi importa di niente, il vestito mi scende e tu ti perdi, Completamente ora, sorridi ancora, e anche se è tardi, dormi da me, ti aspetto da una vita intera, intera, oh, che bella questa sera, stasera, oh, un sogno che sia vera, vera, oh, perché io sono pazza, pazza di te